Bueno amigos, comenzamos con el tutorial. Tal. Primero vamos a Google, buscamos en Google, abrimos Google, una vez que abrimos Google, ponemos hoy día les voy a enseñar a descargar Sonderbolt cuando hacen clic a su mouse. Bueno, comencemos. Ponemos Sonder. Ok, Sonder. Acá está. Tienen que poner 1.6 para Windows 7. Una vez que hacen eso, acá está. Ponen esto, ustedes lo descargan, yo lo tengo, ha descargado, ustedes lo instalan, es muy fácil que se esté instalando. Bueno, a ustedes le quedará así. Bueno, una vez que está así, pues, ustedes para utilizarlo tienen que abrirlo. Una vez de abrirlo, le va a salir este cuadrito. Esperan los 3 segundos, me tocan y a veces escuchan opción para que lo configuren. Ponen opciones acá en estos tres, tienen que acá tienen que ir así como lo tengo yo, igual Dios, oficial, el programa es muy fácil de instalar. Bueno, ya está. Eso es todo amigos, y los espero para el siguiente tutorial.